Mati sanja. Ne sanja Mati obične snove i zato tako nemirno diše. U njenom snu padaju kiše, u njenom snu decu love. U snu se njeni prsti grče, obrazi blede usne kore. Sanja ljude kako trče za nečiji život se bore. Ne sanja mati ko drugi ljudi, jer usred sna bolno ječi. Sanja bolesnika leči, i mesto njega nju bole grudi. U snu ponekad otvori oči i gleda plavo u neznanu i htjela bi ludo da skoči za decom što tonu u bezdanu. U njenom snu zima sneži il suša skori dečija usta.